السلام عليكم متتبعين صفحة ماروكان دي كندا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي تكون اول فيديو parmi tant d'autres اللي غنحط لكم على لي سيت فين تقدروا تقلبوا على ان امبلوا pour obtenir une offre d'emploi. اول واحد غادي يكون على كيبيك اون تيت، غنعطيكم فين غادي تمشيو تقلبوا على لي زوفر. المعلومات اللي كاينين في هذا لو سيت اللي كاين بزاف اللي ما عارفينوش. وهاد لي فيديو غادي تلقاوهم sur la page Facebook Marocain du Canada, sur la chaîne YouTube Marocain du Canada officiel et sur notre site web www.marocainducanada.ca. قبل ما نمشي la page نتاع Québec en tête, بغيت نعطيكم juste un petit conseil. Une offre d'emploi ou un contrat de travail راه ما غاديش تجي لبين يديكم الا ما قلبتوش عليها، الا ما درتوش ان بوتي ايفور باش تمشيو تقلبوا في هذا لو سيت نتاع كيبيك اون تيت ولا على دوطخ سيت، وبيان سور غندير لكم دي فيديو اللي غادي تصيفطكم لو بون سيت فين غادي تقلبوا. دونك قلبوا على راسكم، لحقاش تقدروا ما تلقاوش اليوم هذيك لوفر دومبلوا، ولكن تقدروا تلقاوها من هنا سيمانه ولا من هنا شهر. il faut persévérer، خصكم تقلبوا régulièrement même quotidiennement، كل نهار قلبوا، وتقدر كيما قلت لكم ما تلقاوهاش دابا مي تلقاوها ان بو بلو تار. نتمنى هاد لا فيديو غتعطيكم لانفورماسيون على هاد لو سيت نتاع كيبيك اون تيت، و d'autres vidéos suivront sur d'autres sites ان شاء الله. Donc le lien غادي يكون en description à la vidéo québecontête.com. Ça vous amène à la page le site web نتاع Québec en tête où fait plusieurs anglais: travailler, étudier, vivre, entreprendre, permis et visa. هادو c'est un très bon outil باش تاخدوا المعلومات جينيرال والمعلومات بريسيز على الخدمه، على لي زيتود، على الحياه العاديه هنايا في كندا. دونك ولكن بغيتكم تمشيو لهاد البلاصه اللي هي كيبيك ريكروت. À cet endroit تيكونوا les événements تاع lorsque le Québec va chercher de la main-d'œuvre à l'extérieur du pays. تيمشي اللي تيقلب فيهم على des employés des travailleurs partout dans le monde. تيكونوا في المغرب، ماشي ما تيكونوش، mais actuellement il y en a pas. غنعطيكم غير un petit exemple. Donc أول حاجة il faut participer à l'événement. C'est entièrement gratuit. Il faut vous connecter pour créer un profil ou là pour vous connecter directement si vous avez déjà l'information. هنا تحطوا المعلومات ديالكم، vous vous inscrivez. Donc actuellement كانت نتاع la Tunisie, journée Québec en Tunisie. Les candidats devaient s'inscrire entre le 22 septembre et le 11 octobre. و les entrevues غادي يدوزوهم ما بين 26 حتى ل 30 أكتوبر. و ça se passe entièrement sur Zoom ou là sur Skype, mais ça se passe virtuellement. Donc les entretiens, vous êtes chez vous, vous passez votre entrevue. D'abord بغيت نمشي لهاد البلاصة، هاد l'onglet نتاع travailler. وهنايا راه vous avez une panoplie نتاع المعلومات اللي تقدروا تقراو وتقدر تفيدكم وتوريكم منين غادي تقلبوا على لي زوفر. غادي نمشي لوحده فيهم اللي هي des entreprises qui recrutent. هنايا في هاد لاباج vous avez les employeurs, les compagnies qui recrutent à l'international pour combler la main d'œuvre ديالهم. هنايا كاين بزاف نتاع لي دومين، كاين l'administration et comptabilité, génie, jeux vidéo, manufacturier, etc. هنايا كاين restauration et hôtellerie, كاين transformation alimentaire. Donc راه il faut juste chercher. راه كاين بزاف، ils sont par domaine. أنا غادي نعطيكم juste un exemple نتاع la capitale. Si ça vous envoie le lien, vous envoie directement sur la page ديال la compagnie. Ou غادي نقلبوا على une offre n'importe laquelle, on va appuyer dessus, conseiller en communication. Donc خصكم تقراو la fiche نتاع هاد l'emploi, la description de l'offre. هاد l'emploi c'est à Québec ou là à Montréal. هنا تعطيكم le nom de la compagnie
وهنا c'est le statut d'emploi. Combien va durer هذاك l'emploi? واش c'est un emploi temporaire بحال هذا c'est juste un contrat de 9 mois ou là c'est un emploi permanent. هنا vous avez la description de l'emploi. وهنا si vous allez un peu plus bas عندكم le profil recherché. Donc هذا l'emploi اللي هو conseiller en communication à Montréal ou là à Québec تيقلبوا على une personne اللي عندها un baccalauréat en relations publiques, en communication ou toute autre discipline connexe. Un minimum de 5 ans d'expérience pertinente, etc. Donc, خصكم تقراو هاد le profil. Est-ce que نتوما vous correspondez لهاد البروفيل اللي بغاو هاد la compagnie. هنايا vous avez la date de fin de parution. Elle s'est affichée, je crois, l'annonce s'est affichée le 21 octobre et elle est valide jusqu'au 30 octobre. Donc, خصكم تديروا تصيفطوا السي ديالكم au plus tard le 30 octobre pour qu'il soit traité. Si vous voulez postuler, vous appuyez dessus. وهنايا, ils vous disent comment aller déposer votre CV. كيفاش غادي تقدروا comment soumettre votre candidature. Donc, هنايا, vous pouvez envoyer un fichier لعندكم CV ديالكم sur votre ordinateur. هنايا, par exemple, si vous avez votre CV sur Word, vous faites copier-coller, vous le collez هنايا وتديروا enregistrer وتتصيفطوا la demande. Donc, ملي تتكملوا هاد l'information هنايا يطلبوا لكم المعلومات جينيرال على votre personne à vous وهنايا vous devez soumettre la demande. C'est aussi simple que ça une offre d'emploi. Pour postuler les emplois هنايا ils sont clairs. Ils sont clairs. علاش يقلبوا هاد لا كومباني الا بغات الناس اللي تيهضروا فرونسي انجلي راه غتكتبها بغات الناس اللي تيهضروا غير الفرونسي راه غتكتبها بغات الناس اللي عندهم عام عامين 3 سنين في une expérience quelconque راه غتكتبها. دونك هذا غير ان اكزومبل اللي عطيتكم نتاع لا كابيتال مي يون ا طون دوطر يون ا بوكو. دونك تقدروا تقلبوا وتلقاو في الدومين اللي بغيتو نتوما. دونك هاد لو سيت كيبيك اون تيت عطيتكم انا غير اون ايدي جينيرال شنو هو فين غادي تقلبوا على اون اوفر دومبلوا. و لو بلوز امبورطون قلبوا ريغوليرمون. راه اليوم تقدر ما تلقاوش ان امبلوا هنايا مي بوتيت دون اون سيمين ولا ان موا ولا ميم عام. قلبوا vous avez rien à perdre. نتمنى تكون هاد لا فيديو تكون انتريسونت وغير تعطيكم اون ايدي على اون ريشيرش دومبلوا كيفاش نديروا باش نقلبوا على ان امبلوا. هاد الكيبيك اون تيت c'était la première vidéo. Il y en aura d'autres dans les prochains jours inchallah pour d'autres sites نتاع les recherches d'emploi. إلا عجبتكم la vidéo, allez vous abonner sur notre page Facebook Marocain du Canada et sur notre chaîne YouTube Marocain du Canada باش توصلوا toutes les vidéos اللي تنديروا. ما بغيتش نطول لكم في la vidéo باش ما vous allez pas vous ennuyer. Alors درت لكم juste كل site غندير لكم عليه vidéo. Alors je vous souhaite une excellente soirée ou la meilleure des chances inchallah pour trouver une offre d'emploi.